Jrai New Free bơni abih bang mơ̆ng ayŏng adơi plơi pla khăp ing kơmơi mơdung tơlơi yet lê tui ayŏng adơi kơmơi hăng tơlơi ruă ruê ră anai lu mơnuih tui duah tui sem. Tơña kơ bruă mơ̆ng anai pơ anăp blan 11 anai. Yua dah blan 11 anai lĕ ñu hmâo dua kơdrĕč arăng iâu ƀing tơpul kơnuk kơna Yuan. Mrô sa ñu iâu kiăng pơdah kơ bruă tơlơi hăng ñu ƀuăn krơ̆ng hăng arăng mă mơ̆ng thun 2016. Ñu ký kết hăng rai ñu iâu ký hiệp định kơ tơlơi song phương anŭn. Tự do thương mại. WTO anŭn. Yua anŭn truh ră anai dơ̆ng, abih bang bruă ñu nao ñu ký anŭn ƀu hmâo đăt ƀơi anăp arăng ôh jing. Yua anŭn tơlơi anai lĕ arăng mă bruă arăng kiăng tuh kơ ană ƀôn sang pơhơklah tui kơ đảng Cộng hòa Yuan. Kiăng pơlŏm tăm ñu kơ đảng Cộng sản lui hĭ. Ƀu kiăng tŭ brơi tŭ djă tơlơi kơnuih kơ anŭn dơ̆ng tah. Brơi ană ƀôn sang brơi hmâo tơlơi hơdip kơ đảng Cộng hòa. Ƀing tơpul Yuan hải ngoại anŭn. Pơ ƀing đảng Cộng sản lĕ ñu hmâo ñu bám đảng ñu tăm yơh ñu ƀu kiăng kơ ană ƀôn sang hmâo tơlơi rơngai ôh, ñu lĕ ană ƀôn sang hmâo tơlơi rơngai laih. Lŏn ala, laih dơ̆ng tơlơi rơngai kơ tơlơi đaŏ, laih dơ̆ng tự do thông tin, tự do báo chí hmâo laih, tự do hội họp trong nước Việt Nam hmâo laih. Kiaŏ tui luật pháp, hiến pháp Việt Nam đề ra ñu lĕ hmâo laih. Yua anŭn ta kơsem lăng tơi, ta kiăng ruă ruê, tơdah ñu lĕ hmâo laih. Abih bang bruă ñu hơget arăng tŭ iâu kơ ñu nanao. Laih dơ̆ng yua hơget mơ̆ng thun anai lĕ ñu huĭ mă, tơ ñu iâu ñu brơi ană Jrai pê ta mơ̆, ñu mục sư. Ƀôdah ruă ruê djă kơ bruă tơi hlâo dih anŭn kơ Sar Ñăm, hăng Sar Phước, tui kơ trung ương. Lĕ anai anŭn gah tơpul đaŏ lĕ tui ta ƀuh ơi Sdrak nao thun hlâo dih. Tơm dih anai dơ̆ng lĕ gah tui Tuôn Mlô. Nao pơ dih lĕ dơ̆ng ruă ruê tơlơi đaŏ tơlơi rơngai. Pơ tui ih ƀuh anai hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi anai. Lĕ hơget ñu huĭ pơmă. Lĕ ñu mă ană ƀôn sang ta. Pơdah brơi kơ tơlơi anai. Bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi tơmŭt ƀôn sang. Bơni Khua Yang ƀing ta, Ơi Adai mơ̆ tŭ pơpit. Tơlơi anai lĕ ñu pơblah rơmă Yuan. Kâo ƀuh abih bang bruă. Tơdah ñu pơhiăp hăng arăng, ñu huĭ kơ arăng, ñu nao pơ anăp arăng dih ñu lĕ lĕ. Mơi brơi abih tơlơi rơngai laih. Tơdah arăng thâo laih, tơlơi rơngai ñu ngă, arăng ƀuh laih. Bruă ñu mơkra. Lĕ ñu mơkra, ñu mơjing kơ ană plơi pla ƀôn sang tơmŏ. Ñu huĭ kơ tơlơi ñu pơblah rơ̆n lah. Ñu nao hơ pơ anăp dih ñu krong, tơlơi tơm ta bruă mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih ñu lĕ. Tơlơi mơ̆ng anŏ bleh ngă anŭn lĕ, tơlơi ƀu kua arăng lĕ anŭn. Tơ mơ̆ng hơdră arăng lĕ lŏn rơngai, tơlơi mơak hrĕp anăp anai lĕ. Anai ñu ngă kơ ƀôn sang, tơ juă anai, krư̆ kơđăl anai. Tơ dih krong lian ngă, đưm ta ană plơi pla ƀôn sang, yua tăm brơi anŭn. Yua mơ̆ng Việt Nam dih ñu gửi hrĕ, tơm pŏk hră kơ gửi ƀơi jŏng anŭn. Ñu tŭk mơi. Tơ lĕ brơi tơlơi rơngai kơ ană ƀôn sang. Brơi tơlơi đaŏ anŏ mơak kơ ƀôn sang lĕ. Lĕ phe lŏn ala anŏ ngă hmam dih lĕ. Thâo mơ̆ yơh. Ñu mă abih, ñu pơlă abih, ñu pơgŏ abih. Tơm mơ̆ng lĕ ñu ƀu ngă anai ñu teo anai ƀing đaŏ ƀôn sang ñu plơi pla ñu ngă ƀing pơgah đầu tư ngă ƀing kơ anŏ. Anŏ brơi ngă phe ƀă ƀơ̆ng huă anŭn ƀing anŭn tơ ngă tơlơi mơthê tơ ngă ƀôn sang. Ñu hơi tơ ngă mơthê tơ mơ̆ng lĕ ană ƀôn sang pơđăm mơgel anŭn ñu tlă anŭn kơ ƀing anŏ luật pháp anŭn yơh. Ñu hơi tơ ngă mơthê lĕ ta tơ mơ̆ ƀing yơh. Abih bang bruă ñu pơlăm abih yơh. Mơdĕč mơdar abih yơh. Yua anŏ tơlơi mơ̆ng tơm brơi tơm dih kâo mơ̆ mơ̆ anŏ tin ñu lĕ. Ñu pơblah anŏ Ukraine kơ ñu pơblah ñu ngă anŏ phiếu anŭn anŏ ƀâo plĕ ƀâo anŭn phiếu trắng. Ñu lĕ anŏ Nga ngă soh ñu lĕ. Ƀing ñu ƀing ñu lĕ anŏ nao đing anŭn anŭn. Đồng lõa lĕ jing. Đồng lõa ñu ƀing ñu ngă pơlăm pơlăm mơ̆ čang kơ ƀing kơ. Ngă lĕ ơi anai tơ mơ̆ đing anai anŭn lĕ čang arăng thâo lĕ. Bruă ñu ngă. Anai ƀing arăng kơtoi lăng đôč tơlơi klang yua arăng lĕ yơh. Mơ̆ng lơ đôč tơlơi klang lĕ. Mơ̆ng anŭn arăng. Ƀing kơ tơ̆ng kơ tơlơi khăp khăp tơ mơ̆ ta. Anŭn tơlơi anŏ arăng ñu brơi mơ̆ tơm brơi tơm dih arăng lĕ arăng iâu ñu arăng pơmŭt lĕ. Anŏ thương mại đa dih. Arăng kiăng mŭt kơ lĕ anŭn anai. Mŭt anŭn. Ñu hơ blah arăng lu ngă tui ƀu ngă ôh, mơ̆ng mơnă arăng yă, yua pơdlăng, yua phim lĭ tơnŏ čang pơčôt anŭn lah. Ñu pơčôt đing anai, pơčao đing dih, ƀĕ kơ čang pơkĕ dua kơ. Arăng dep arăng thâo abih lĕ yơh. Arăng pơwang mă ñu ƀu yơh, triă ñu ngă anŭn. Arăng ƀuh abih lĕ yơh. Tơ arăng hmâo tơlơi pơmĭn hă, tơ arăng đăng phim ƀai hă, tơ hmâo tơlơi brui anŭn. Arăng thâo lơ lĕ, kơ triă ñu, blah, plai, plư. Pơdjai ƀing đaŏ. Lu ta lĕ arăng lĕ brơi mơčih mơdơi. Lĕ anŭn tơ̆ng krư̆ ƀing đaŏ. Brơi pơwĭt, tañ bĕ. Ñu pơwĭt ƀing sơkê. Ƀing pơdjai mơnuih. Ƀing ngă lu ta ƀing dŏp kơ pơdjai ñu pơwĭt. Ƀing đaŏ ăt yơh lĕ. Mơ̆ arăng trŭn mơ̆ anai ñu năm dŏp pơkŏn. Anŭn kâo ƀuh ƀing cộng sản. Yơh, yơh. Lih kơ ană plơi pla ƀôn sang. Dua tlâo tơ̆ng lĕ tơ hmâo tơlơi rơngai anŭn. Tui yua kâo ƀuh kâo anai, kâo ƀu đuaĭ kâo mĭn. Kâo ƀu đuaĭ lah, lĕ hmâo tơlơi rơngai, hmâo tơlơi mơak, lĕ hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Nao krê rĭm hrơi, nao krao rĭm blan. Nao brơi huă, brơi ƀơ̆ng huă, ƀu hmâo. Ngă kơ ayŏng adơi kâo, em lĕ ƀai anŭn tui hmâo tơlơi rơngai, tui hmâo tơlơi mơak, brơi tơlơi rơnŭk rơnua. Tơ hmâo yơh. Ngă kơ ai kâo kơ, mơin mrâo anai kơ ai. Lĕ anŭn, hăn kơ djai lĕ. Ƀing kơ nao čŏ yơh, ƀôn sang ta lĕ djai lĕ, đa anăk hăn, đa anăk čô, đa anăk mơneh. Anŭn yơh. Gơ̆ nao čŏk anŭn ngui yơh. Anai mơi gơ̆ hlak dŏ ngă msat. Ba anŭn gơ̆ hră pơ sang msat anŭn gơ̆ lĕ anai ba rĕ. Kâo ngă msat yơh ƀu ană khăn kâo jin tim lĕ. Ŏng lĕ mơ̆ng ƀôn mơ̆ng taih rai. Ƀu ƀôn mơ̆ng taih gơ̆ mơ̆ ană kơčô ană mon gơ̆ đa dŏ mơ̆ng taih gơ̆ mơ̆ yơh ană khăn ană čô. Ji gơ̆ nao čŏk yơh. Mơi ơi mơi, mơi ơi mơi, ơi mơi lĕ mơ̆ hră mơi kâo anai, ba hră mơi ƀơi msat hlâo. Ba hră mơi ƀơi msat ba anŭn lĕ. Ơi mơi gơ̆ rŭ nao yơh. Lu hĭ mơ̆ nao ngă msat dơ̆ng. Kơtang nao hră mơi. Nao hĭ kơ nao hră mơi ñu anŭn. Anŭn nao truh pơ dih anŭn, brơi lu hĭ đaŏ anŭn, ană Đêga đaŏ Ơi Adai anŭn. Đaŏ thăn tui, kơ lĕ anai kâo đaŏ Ơi Adai, lĕ mơ̆ lĕ đaŏ anai anŭn kâo đaŏ Ơi Adai mơ̆ kơ. Đaŏ anai yơh. Ơi kơ lĕ, ơi, kâo ƀu thâo kơ kâo. Hơdui ƀơi tơkan pơkĭ brơi, anŭn ƀai jing yơh. Djai bĕ. Tlih yơh, kâo lĕ cộng sản. Ok, yua anŭn mĕt wa, ih hmư̆ laih tui, tơdeh mă ču anai ñu thâo laih kơ kring ñu. Grăp plơi, grăp anih kơnuk kơna cộng sản hơnai ñu ngă kơ ta lĕ ñu kiăng tĕč rơi tăm ñu, ñu kiăng dập tắt mơnuih Đêga mơ̆ng tơña Đêga Tây Nguyên ta. Samơ̆ tơlơi anai, dưi ñu mơ̆, ƀu dưi kơ ñu, ñu sai lầm quá lớn ta lĕ. Tơdah ñu hơdip ta tui hăng Mi lĕ, Mi lĕ tui ñu dŏ hơnai. Ƀu djơ̆ lŏn ala kơ ñu, lŏn Miến Điện gơ̆. Samơ̆ Mi lĕ ñu hmâo tơlơi pơmĭn rơgơi Mi. Ñu xây dựng brơi kơ pô ƀing pô phŭn pô lŏn hiư̆m pă. Prăk thuế hàng năm hàng tháng hmâo thuế lĕ mơ̆, ƀing người dân bản địa anŭn. Laih ñu xây dựng trường học, laih sang ia drao anai dih, laih brơi ƀing mơnuih phŭn pô lŏn soh ngă bruă giám đốc công ty anai dih dih. Ñu kơnơ̆ng mă prăk đĭ anai ñu. Lơi mơ̆, ih ƀuh yơh. Đối với đảng cộng sản hơnai ñu kiăng ngă mơ̆n tơ anŭn. Či ƀơi kơ ƀuh ñu ngă lĕ, ñu ngă ih ƀuh mơ̆. Anai čơrơbê ta lĕ, ñu kiăng kiăng tui Mi mơ̆, samơ̆ ñu ƀu dưi ôh. Anai čơrơbê ta ñu hmâo, ñu yua anŭn thẻ bảo hiểm anŭn. Ih hmâo thẻ bảo hiểm anŭn lĕ ñu hmâo tơ̆ng prăk ôh. Anai sa ia drao anai yơh. Anŭn mơ̆ sa anŭn mơ̆ ñu ngă. Samơ̆ thẻ bảo hiểm ñu lĕ ƀu chắc chắn ôh, mơ̆ dŏ sa thẻ bảo hiểm ih ruă kơtang đơi lĕ ñu tlŏ jrao tơdu. Ƀu ƀing hmâo thẻ bảo hiểm anŭn lĕ tlŏ jrao kơtang đơi ñu lĕ. Tlŏ jrao, tlă tlă tlŏ jrao ƀing hmâo thẻ anŭn, yua hmâo prăk lĕ. Ƀu ƀing thẻ hmâo thẻ bảo hiểm anŭn lĕ ruă kơtang tơ mơ̆, či djai tơ mơ̆, ăt tlŏ jrao tơdu mơ̆, đa kơ djai hĭ đa. Yua anŭn anai ñu ngă. Lĕ ƀing sơdai sang hră anai čơrơbê ta lĕ ƀing mă mơ̆ng anih sa truh anih 12. Anai čơrơbê ta lĕ mă mơ̆ng anih sa ta mơ̆ng đŏng prăk ôh. Ñu či ngă anŭn mơ̆. Truh anai anai ñu ƀu dưi đŏng prăk, prăk abih anai. Ñu plih abih. Kâo ƀuh mơ̆ kâo ƀuh. Kâo ƀuh đôm ta yơh bruă ñu ngă. Ơi lĕ mơ̆ng hlâo ñu lĕ ngă thẻ chứng minh hă. Chứng minh ta dih anŭn. Lĕ chứng minh ta anai ñu lĕ ngă thẻ căn cước ñu lĕ. Lĕ ngă thẻ căn cước ta ñu lĕ. Hĭ anai ta ngă thẻ chính chủ dơ̆ng. Xe chính chủ dơ̆ng. Xe chính chủ dơ̆ng lĕ anŭn, anŭn thẻ chính chủ dơ̆ng. Tep tơlơi ñu mơdĕč mơdĕč plai, plai ƀar kơ ană ƀôn sang. Lĕ anai, lĕ tlŏ Covid anŭn kơ brơi nao sa ia jrao. Ñu lĕ. Tlŏ Covid anŭn kơ brơi nao sa ia jrao. Thẻ căn cước anŭn ƀu dưi ôh. Ih ƀuh yơh anŭn ñu lĕ kơ ană ƀôn sang plai. Wơ̆t yơh anŭn, pơ ƀôn mơi yơh mơi đăp kơ hlăk gun ană kơ dua blan, tlâo blan ƀu tŭ. Wơ̆t anŭn tlŏ Covid anŭn. Wơ̆t kơ, yơh tơlơi jrao anŭn ngă anŭn lĕ ruă yơh ană anŭn tŭ. Nao sa ia jrao tơ ñu lĕ. Yua kơ tŭ tlŏ jrao Covid anŭn mơ̆. Anŭn ană kơ brŭ djai ană pơtŭng dih. Kơ tơl ja kơtang đơi jrao. Anai ñu lĕ anai. Kơ jơ̆ mơ̆ kơ brơi hơi tlŏ. Hơi tlŏ. Brơi anŭn ñu kơ đe ană plơi pla ƀôn sang. Anŭn ñu lĕ, anŭn ñu ngă. Kơ čang ñu ngă kơ ană plơi pla ƀôn sang ta ƀơi anŭn. Ñu ngă anŭn. Ñu lĕ sa mơta anŭn. Tơ ngă anŭn sổ hộ nghèo anŭn mơ̆ kơ ană ƀôn sang. Lĕ sổ hộ nghèo, lĕ ƀing nghèo kơ lĕ ngă sổ hộ nghèo lĕ. Čang wai prăk. Tơ ƀing yơh anŭn met kơ mă wen anŭn. Ƀu kơ ƀing hộ nghèo dơ̆ng lĕ. Ƀu čang dơ̆ng ôh, lĕ hộ nghèo. Lĕ thôi kơ ong tla ƀu đu. Pơ lĕ, ƀu tla ƀu đu, lĕ brơi ngă sổ hộ nghèo lĕ čang wai prăk, mơ̆n prăk lĕ, lĕ yơh anŭn. Tơ Yuan ñu tơ lĕ. Ƀing anŭn chứng minh tŭ, thẻ tŭ. 1 tỷ tŭ, 2 tỷ tŭ. Yơh anŭn anai lĕ čem abih lŏn ala ană plơi pla ƀôn sang ta. Pơ ană plơi pla ƀôn sang ta mơ̆n ñu kăt, čơkăn abih yơh anŭn anai tơmŏ tơlơi hơdip lĕ. Anŭn yơh. Mơ̆n prăk 100 triệu, tính 200, 300. 50 triệu, tính thành 100 triệu. Anai ƀôn sang tơmŏ anŭn hơdip. Lĕ anai xây dựng anai kơ mjing tơmŏ, Yuan ƀlŏr lĕ. Thực tế kâo ƀuh abih mơtam yơh. Met wa khua mduôn kâo anai ƀing đaŏ ta lĕ, tring kâo anŭn, kâo lĕ mah ană ƀôn phôm. Djai ñu wĭt mơ̆ng sang krư̆ pơdjai kơ. Tlŏ jrao gun, yua mah hnui kơ mơ̆ sang kla kơ. Lĕ anŭn sar, rơlan luă kơ mah yui. Sar nui kơ, ƀu, ơi vui kơ. Djai abih yơh, yua ngă. Tơm lĕ kơ ƀing đuaĭ tui tơ̆ng ngă phó chủ tịch, ngă chủ tịch ñu anŭn. Pơdjai abih ƀing mă suan mă. Pơdjai abih lĕ lah. Kơ tring mơi lah, čơl kơm, sa čơl kơm lah. Đuaĭ tring pơkŏn hŏ, lĕ tring kăp kŏn, hloh tơnăn tơ yơh. Ƀuh abih lĕ đuaĭ sa ča, sa tơnăn anŭn. Kơ Yuan mreh mrăn kơ Yuan sô anŭn, mĕ kŏ mĕ ju ƀơ̆ng tơhôi sô. Anŭn kâo ƀuh, Yuan ngă kơ ană čơrem ană pĕ ta. Yuan anŭn met wa ih mơ̆ leh kơ tơlơi, Yuan ñu ngă mơneč ta pơmĭn lĕ ƀing ngă cán bộ ih, ngă công an tơ mơ̆ xã tơ mơ̆ huyện. Yuan ƀă brơi wai lăng pơđĭ brơi ñu lĕ. Ta ƀu thâo ôh, ƀing anŭn tăm ñu hiư̆m pă ñu djai djai leh ñu mă abih leh. Ană čơrơbê ta tơm ngă phrâo thâo hrăm ar anai. Laih dơ̆ng ƀing thâo djă bruă tơlơi đaŏ anai, laih ƀing thâo krăn bruă đĭ čar anai, ñu mă pơdjai pơdjai hĭ anŭn, kiăng abih ƀing anŭn dơ̆ng, hlơi ñu mă dơ̆ng. Ñu mă ƀing cán bộ anai, mă thôn trưởng anai, công an anai, ñu bơneo tơ yơh. Asâo anŭn lĕ abih tơlơi, asâo lĕ abih, asâo anŭn groh ñu lĕ. Asâo thâo hyu tah anŭn ñu pơdjai yơh. Yua anŭn ayŏng adơi ah, mơi ruă ruê tơlơi anŭn tơlơi čun tơ ayŏng adơi mơi abih mông laih, mơ̆ng mơnit mông ƀơi mơđung dơ̆ng tơlơi yơr gleh kơ bruă Yuan thâo abih ôh krăp rơmông ƀơi mơđung anai. Bơni abih bang.